重野です。JR 線はお乗り換えです。The next stop is Shigino, station number I-19. Passengers can transfer here to the JR line. お客様にお願いします。車内や駅構内で迷惑行為を受けられて見かけられた方は、乗務員または駅係員にお知らせください。循環器内科の武内科クリニックへお越しの方は次でお降りください。市議の JR 線はお乗り換えです。右側の扉が開きます。ご注意ください。Shigino. We will be stopping at Shigino. Station number I-19. Passengers can transfer here to the JR line.